Wan wergirtî û emel pê girî. Evrûke berhemê wê bi wan deybaba ah evê ye lawa gelî xişk û bira. Wextê em xwe bi eyalê xwe ve diwestînîn. Ez zanim ya bi zehmet e biçîkî heta tu fêlkey zimanekê biyanî ye heta fêlî wî zimanî dibît tênagihîtiyê çi dixînît heta pîç pîçe fêl bît wext pêçît zehmet pêçît divêt harîkar yê bikeyn em hemî dawiyê bikeyn berhemê wê jî gelek e. Ew tiştî Xwedî Teala dete mirovî, qîmet û bihayê wê jî gelek e. Lewa însan sehkete qîmetê wî ka dê çî bîtin. Ber hindê em hemî gelî xişk û bira di van rojê di pîroz û mibarek Quranê bi xwe bikeyne delîl û ronahî di vê dinyayê de û di qiyametê de. Hîvî û umêdê di me ew in Rebbil Alemîn wê Quranê li ber dilê me şirîn biket. Wel me biket em ji wana bîn ewê di wê Quranê bixînîn û emelî pê bikeyn û roja qiyametê bo me bîte ronahî û bîte bo me şefî û berevan Xûmeş agirê cehnemê qurtal ket û berev beheştê ve bibet. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم اما بعد gelek xişk bira bes berî ez xutba xwe bi dîmahîk bînim zekat el fitr geleka fere tu bidey berî nivêja spêdê Emrîka xireka isna muesseseka dînîye û ya îslamîye ewan Emrîka xireke hindek erda yanî înkemê wan geleke Taban zekat fitr dîfî înkemî dê bîte gelek. Hindek erda kêm e dîf înkemê wan dê bîte kêm. Teqrîben muedel seranserî Emrîka dibêjin 10 dolar ya baş e zekat fitr seranserî Emrîka. Min nevît rastî ez ji wê ewê dê bider çunku muesseseka mezin e bo Emrîka xirekê. Bes rastî te vêt yanî ew xwe jî dibêjin bo Tennessee teqrîben muedel dibîte 13 dolar û 80 sent tiştekê hosa. Yanî Ez gel hindê me, yanî heke tu yê feqîr bî te pê çênebî 10 dolara bide înşallah dê ji te qebîl bît. Bes ez gel hindê me ew ê li vêrê jî 15 dolara bidet baştir e. Yanî elawa jî em exleb em ê li vêrê li Tennessee me gotî eger deha heta 15 ew ê 15 bidet baştir e ji deha. Bes ew ê pê çênebî deha bidetin înşallah Xwedê Teala jê qebîl biketin. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن الله. محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا حول ولا قد قوة. قامت الصلاة، قد قامت قد قامت. الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Istew, isteqîmû, terassû, i'tedilû, Straighten the line, fill in the gaps. Sefet xwe rast ke rehme li we bidey bo te. Eûzü billah. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. Gelek şûmira teqrîben 21 Remezanê yanî bîstî heyvê bîstî Remezanê dehê dîmahekê înşallah dê dest pê ken. Xutba têt eger Xwedê Teala hez biket xutbê û şembî û yekşembê dê para bo mizgeftê mesrefa mizgeftê derêxe înşallah xwe hazir ken û amade bikin. Wekî me gotî zekatül fitr heke bişên heta 15 dolara bidin baştir e. Û her hosa fidye, ew kesê neşêt roja bigirîtin 15 roja. Her hosa Hecî Semya deyka Sabriyayê û Yûldisê xesiya Celal Çelkî emrê Xwedê kir. Xwedê Teala efî û aza ke bi rehma xwe li gel biket. Înşallah saet du dê li nav ziyareta bîn dê veşêrîn. Her hosa Evrûkel Hîvî dê ji derve terawîha ken. Ew kesê hez biket ji derve Berce wê ji derve ewîdî biket inşallah sibe evrûke saet 7:20 dê li wê dikin. Her hosa fitare dê li mizgeftê hebît bi ewnihî teala mala Hecî Xmîrî eyalêt wî yê îna Xwedê Teala xêra wan binvêsît bereketê pêxtet mal û eyalêt wan da dê evrûke hebît û şembî û yekşemba jî her hosa. Xwedê Teala inşallah xêra hemiya binvêsît evêt beşdar. Inşallah zekatul fitr as we said inşallah. As Isna mentioned, it will be a $10. I recommend to be $15 for each person in Tennessee. If you pay 15, that's good. If you cannot afford it, you pay 10. Inshallah, it will be okay with that. And we have a lady, she passed away, Haji Samia, and we will be in the graveyard at 2 p.m. Anyone who want to participate, inshallah, he will get reward. And also, inshallah, in Hivi mosque, we will have Taraweeh outside in the yard that we have there. Inshallah, anyone who want to pray outside, he can go there. And we will have iftar here, inshallah, today and tomorrow and the day after that, Sunday also. Do not forget your masjid, be generous. And inshallah, next weekend, Friday and the weekend, we will collect money for the masjid, for the expenses of the masjid. Inshallah, be prepared for that. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from all.